Mbuo mingh haaix liangx taux zorqv jiex jaux aqv. 12 dauh m'sieqv dorn fungx ndaangc nor. Gu'nyuoz naaiv mbuo daav hnyouv ga'nyiec mbuo nor naaiv. Haiz mbuo nyei gaeqv mingh haaix, mbuo mv zeiz yiem naaiv. Haiz mbuo mingh haaix? Ninh mbuo mingh, ninh mbuo mingh, wuov mingh. Mbuo huing haaix aqv? Koi mbuo gu'nyuoz naaic mangc gaax hnyouv ga'naaiv. Zinh nyaanh buangv nzengc naaiv. Nyaanh hniev daic oc. Koi daaih zorqv daaih bun deix yie mbuo longc maah. Oc, dangh koi daaih zorqv daaih bun deix yie mbuo oc. Maiv zuqc juon ndortv nyei oc. O, mbuo heh ndorn nzengc loh, mienh muoz-doic aac. Mbuo yaac mingh nyei. Yie cuotv liemh mbuo cuotv, cuotv liemh mv zaeqv nqa'haav cuotv nor mbuo. Liouh jauv, liouh jauv, ninh, aa naaiv, wuov ga'nyanc, aa naaiv. Dongh meih mbuo maaih mbu'jorngx wuov deix wuov yaac buix aqv. Meih mbuo yaac buix jienv, mv zeiz gorngv daan kapv oc. Gan jienv ninh mbuo huing. Aeqv, mbuo nqa'haav naaic huing jiex naaiv ndau wuov miuc naaiv, liuz daaih aengx zunc jienv ninh mbuo gu'kuotv oc, buix jienv mbu'jorngx oc. Liuz meih buix naaic liuz daaih taux naaiv bieqc naaiv liuz daaih jiex naaiv aqv. Njoux bung, njoux bung, njoux naaic, an jienv naaic. Dongh mbuo maaih mbu'jorngx buix wuov deix wuov, gan jienv ninh mbuo gu'kuotv mingh huing daaih naaiv liuz daaih bieqc naaiv oc. Naaiv ih hnoi naaiv mbuo zoux gan jienv doic mingh, gan doic mingh hitv dangh nor ninh mbuo zoux ziangx naaiv yaac aengx maiv duqv buix loh. Dongh mbuo maaih mbu'jorngx wuov buix zuqc jienv ninh mbuo gu'kuotv mingh oc. Ok. Ninh gorngv heuc mbuo maaih nyaanh naaiv gu'nyuoz leih zorqv cuotv daaih ninh mingh an ndau hnangv maengx wuov yiem daaih zorqv nor oc. Mbuo zorqv nyaanh hnangv wuov. Ok, mbuo nyei nyaanh yiem naaiv kapv wuov oc, mbuo zorqv cuotv oc. Zorqv cuotv liuz dorh mingh an hnangv maengx wuov, wuov faan wuov oc. Naaiv mbuo sapv zunx yaac zorqv mbuo ga'naaiv cuotv wuov bung. Mbuo jienv meih zorqv naaic cuotv. mbuo, mbuo oc naaiv zoux daaih สับสน haic. Mbuo zorqv cuotv mbuo nyei kapv naaiv oc, liuz daaih an jienv mbuo sin aqv, mbuo dapv wuov naaiv haaix dangh daaih lorngx daaih aqc haic aqv. Siou jauv oc, siou jienv mbuo zorqv cuotv siou jienv. Weic zuqc gorngv ninh mbuo mv oix bun mbuo dapv nyei naaiv kapv, dapv jienv kapv naaic mbuo tov nyaanh naaic mbuo maaih jienv nyaanh nyei ninh mbuo mv bun mbuo nor. That's why hnangv lorh oc. Dongh meih mbuo an jienv naaiv liuz mbuo cuotv wuov maengx, wuov ndau maaih deix ninh mbuo bieqc nangh taux oc. Fih hnangv mbuo zorqv cuotv mbuo mbuoqc naaic liuz wuov ndau wuov, zorqv mbuo mbuoqc an jienv naaiv mbuoqc kungx nyei dauh naaiv, duqv fuqv duqv longc dapv. Liuz wuov deix mbuo zorqv cuotv naaiv hnangv lorh oc. Liuz ความหมาย gorngv mbuo zorqv cuotv naaic liuz mbuo se duqv siang-nyaanh siang-fuqv siang-longc dapv naaic nor. Naaiv duqv, duqv. Mangc oc, mbuoqc naaic haih zorpc doic fai oc, oix zuqc maaih mbuox. Lui-houx mv zuqc zorqv nyaanh hnangv, gorngv mbuo an jienv nyaanh naaic mv haih duqv fuqv loz nor. Mbuo yaac an sung liuz mbuo cuotv ga'nyiec oc, cuotv ga'nyiec oc. Maaih deix ninh mbuo daaih mv nangc taux. Ok, mbuo ganh zieqv, mbuo ganh zieqv. Ok, mbuo zorqv an ziangx liuz, mbuo cuotv ga'nyiec liuz ninh mbuo, wuov heuc Tin-Hungh daaih tengx mbuo dimv mangc gaax. Haaix dauh nyei, dueiv lorh, dueiv lorh an jienv naaic. Ok, zorqv cuotv nyaanh liuz. O, mbuo zorqv nzengc. Mbuo dapv gu'nyuoz haaix ndau yaac baac mv benx nyungc. Nyei baac mv dungx an nyaanh liuz duqv. Ok, o, ndiev dauh lorngx gaengh ziangx mborqc, meih mangc gaax, hingv mangc gaax ninh gaengh ziangx aqv. Ok, aav lamh ziangx, aav lamh ziangx, hnyouv ndaauv deix oc. Benx nyungc. Naaiv maaih dauh domh nyaam ninh gorngv ninh nyei nyaanh la'kuqv dapv zuqc naaiv nor. Maanc zoux hnyouv ndaauv, mbuo zuov fuqv zuov loqc naaic zuqc zoux hnyouv ndaauv deix oc. Gunv jatv jienv maah, mbuo ziex dauh buatc mbuo zorng duqv nzueic gorngv naaic, ih hnoi maiv kouv daaih buatc mbuo mienh muangx deix. Zoux njiec njiec nyei zipv fuqv zipv loqc oc. Yietc liuz nzueic. Yietc liuz jaav yietc liuz nzueic oc, mienh muoz doic. Saeng-yietv hnoi naaiv mbuo nyei funx mbuo nyei saeng-yietv hnoi. Mv nzunc aeqv, ziangx loh. Mbuo ndau mbuo singx zaangc fungx fuqv fungx longc bun mbuo zuqc norm ziangh hoc aqv. Mbuo nyei jiem kamv nyaanh kamv, duih hnoi naaiv daaih dapv fuqv dapv longc, jiem mbu'jorngx nyaanh mbu'jorngx, ih hnoi daaih zaangc fuqv longc. Lomh nzoih nzuonx gorngv souv dingc, souv wuonv, zuov jienv zipv mbuo nyei cin fuqv maanc longc ei ndiangx-luoqc liuz, mienh muoz doic aah. Dongh naaiv aqv, ih hnoi mienh gorngv Tin-Hungh fungx fuqv fungx longc bun meih mbuo, fungx fun fungx faqv, fungx siouc nyuonh dangh saeng nyei naaiv mingh mbuo duqv 864 hnyangx. Aeqv, mbuo duqv nzuonx nyei wuov, cor ninh taux zong ninh jangc zaangv gunv njiec 864 hnyangx mbuo maiv gox, mienh muoz doic aac. Nzuonx mingh mbuo maaih fuqv maaih longc jiex liuz, houc jienv mbuo buonv-sin nzuonx mingh mangc yietc hnoi, yietc hnoi lunx deix, yietc hnoi lunx deix oc. Mangc mbuo hmien mangc mv buatc nor mangc mbuo buoz-zaangv, waanc mbuo nyei wuov buoz-meic norm bung wuov yietc hnoi ndopv jauh, jauh deix, yietc hnoi jauh deix. Zuqc naaiv aqv. Hnangv haaix mbuo ganh nqoi zuqc zoux ndau wuov a'hneiv deix lorh, mbuo gunv mangc yietc hnoi mbuo hmien njang deix, ih hnoi hmien njang deix aqv. Siqv jienv mingh aqv oc. Naaiv aqv, mbuo gorngv bangc zienh weih leic kaux singx weih en, duqv ih hnoi naaiv zienh singx cui mbuo zuangx zaangc mienh ding oc, dauh dauh kuh yiem kuh nyanc nzuonx mingh, njaaux naamh njaaux nyouz yaac ziangh horngh. Yie naaiv mingh mbuo bun faqv cuotv qangx, maaih cong-mengh mienh liz hoqc sou duqv sou, hoqc nzaangc duqv nzaangc. Yie naaiv mingh wuov douc, meih mbuo nzauh heix jauv wuov, jangx ninh mbuo bungx guangc nzengc mi'aqv oc. Zuqc naaiv mbuo maaih dongh wuov a'hneiv njien-youh hnyouv nzuonx mingh, a'hneiv orn-lorqc taaix baengh. Lomh nzoih ndorm nqorngv zipv laengz oc, mienh muoz doic aac, mbuo zipv fuqv zipv loqc, lomh nzoih gorngv laengz zingh tin en nyei wuov Tin-Hungh nyei domh en domh fuqv domh loqc taux jienv singx zaangc ninh mbuo ziex weic fin-mienh. Ih hnoi ninh mbuo njiec naaiv daaih mangc mbuo nzuonx naaic. Domh nzoih deix, gorngv jiu jiem jiu nyaanh, jiu nzoih jiex ding naamh nyouz dauh dauh fuqv nzoih haaix deix, gorngv jiem faang nyaanh faang, jiem kapv nyaanh kapv, ih hnoi jiu baav bun baav naamh nyouz. Nzuonx daaih haaix deix ziux nzuonx nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv, jiem wuonh jiem mbaeqv, nyaanh hungh jiem faang, haaix deix nyaanh faang oc. Jiu baav nzuonx daaih dauh dauh fuqv ziux, dauh dauh fuqv zipv lorqc. Ziangh haaix dauh lov dapv lutv mi'aqv lorqc. Dapv lutv mi'aqv, dorh nzuonx mi'aqv loh. Mv siau lorqc mbuo, mv duqv aqv. Sạp sốn nor, ninh gorngv sạp sốn nor gorngv hnyouv. Mbuo baaix cuotv nor mv dongh biangh oc. Liuz zuqc daaih zorqv ndau wuov zeiv. Zeiv liuz bungx cuotv ndiev nyei oc, longc mingh ndiev bungx zorqv. Nor liuz mienh muoz-doic sắp sốn nyei, liuz mv baac longc noic deix. Yiem wuov mv nzunc naaiv mbuo longc se gorngv oc. Mbuo yiem ndiev naaic bin jienv yiem bung baaix deix ciepv nqoi betv naanc liuz bin cuotv ndiev mingh bungx guangc ndiev. Ok. Meih mbuo yiem naaic souv jienv zoux ziouv liuz, meih mbuo yie daaih mbuox ninh mbuo. Njiec ndiev oc, yiem naaic haaix dauh duqv mbuo njiec jienv maengx liuz, bin jienv jiex bung baaix buo juqv baaix. Liuz aengx huin njiec ndiev bung mingh baaix juqv baaix. Lomh nzoih baaix oc, mienh muoz-doic. Meih oix yie, meih oix yie ndaangc. Ok, mbuo gaengh lui oc, duqv zeiv nzengc aqv. Baaix mbuo gorngv oc, cietv deix betv naanc naaiv baaix guangc oc, loh gan lungh hnyangx mingh oc. Gorngv maaih yietv maaih nyeic nyei oc. Daaih oc, daaih baaix wuon baaix, wuon cietv baaix betv naanc. Nzoih nzengc saah? Duqv nzengc saah? Daaih baaix oc. Daaih baaix oc. Mv maaih zeiv daaih zorqv oc. Duqv saah? Ok. Nyungc huin jienv jiex oc. Nyungc baaix oc, baaix. Juqv baaix mv jiex bung liuz huin cuotv ndiev bung yietc zaaix juqv baaix oc. Ok, one, two, three. Hungh fuqv hungh loc, baamh nquanh cietv mbaeqv, cin jien nyaanh cin guanh, gamh baaix cuotv oc, baaix cuotv naaiv. Ok, zuqc nor mbuo teuv cuotv ndiev bung liuz. Bung loh. Baaix liuz kuv maengx buov, buov baaix. Wuov zuqc baaix nzunc naaiv, baaix, baaix. Baaix ndiev. Ok, naaiv mbuo ganh oix naaic se naaic. Juqv liuz guinh, guinh oc, guinh da'nqaang oc. Ok. Mbuo baaix juqv baaix nzoih laaih. Zinh nyeic baaix duqv. Hei, daaih zeiv yietc buov, daaih zeiv buov. Hen zoux gong, hen zoux hungh, lo haaix baaix cuotv oc, baaix cuotv gan loh hnyangx. Meih mbuo bun doic dorh fangx maah, mv bieqc guanh hnangv naaic mingh maah. Meih mbuo nzauz hnangv maah, mbuo yiem jienv naaic maah, mbuo nzauz liuz dorh mingh liuz, maaih deix yiem jienv naaic maah liuz. Mbuo aengx yiem naaic baaix nyei. Aengx tiuv zeiv oc. Zorqv siang zeiv oc. Naaiv zeiz nyei mienh. Mienh cuotv yie oc, mienh cuotv daaih kuotv deix oc. Ok, mbuo siepv, siepv, haiz fai mv gaengh? Zeiz nor maaih nyei oc, ndamv mienh ndamv kuotv naaic maaih nyei naaic. Yiem fingx douc houc bangc dui, nyeic baaix jiem nyaanh nzuonx ziouc, faam baaix m'kuqv mienz torng, feix baaix jiem nzuoqc mienz dorngh, hmz baaix zeiv-fun jangv jienv, luoqc baaix yie jiem nyaanh buangv faang buangv ongx, cietv baaix cietv dingh yietc diux, betv baaix betv zeiv zunh yunh, juov baaix nduoh ndongh fuqv-gueix, 10 baaix 10 zeiv zunh yunh, 11 baaix wuov wuonh wuov mbaeqv nzuonx ziouc, 12 baaix cin fuqv maanc loqc, cin jiem maanc nyaanh, cin zoih maanc fuqv maanc fingx ei laangh fuqv buonc nzuonx ziouc jiu baav 12 fingx nyungc bun, dauh dauh duqv zipv, dauh dauh duqv laengz, dauh dauh duqv ziouc loh. Mbuo nyei zanc mienh bueix gorqv jouh dingh yiem naaiv mingh, laengz zingh aqv oc. Ok, mienh muoz-doic, tov se aengx maaih mv gaengh nzengc jaa duqv fuqv duqv loqc naaiv, aengx maaih cong-mengh, maaih lienh liz, aengx maaih siouc nyuonh, aengx maaih nyei wuov, wuov ndau wuov baaix fun-faqv buangv ziouc dingh norm jaa ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv gorngv naaic, weic laaix mv gaengh baaix nor. Baaix bieqc baaix longx hnangv. O, naaiv oc, hitv naaic maiv zuqc biux zeiv-zeiv ninh mbuo. Baaix bieqc baaix longx hnangv. Baaix bieqc baaix longx hnangv. Ninh gorngv baaix bieqc baaix longx hnangv nor. Ninh gorngv baaix bieqc baaix longx hnangv nor. Tin-dien koiv-gingx ziux njang fingx guei song yaac daaih loz nziex. Feix baav ninh dongh hengx jiex ziouc cai loz juangc naamh nyouz yaac baengh orn oc. Hmz baav iu bun nzoih dongh ei loz, iu loz fun gamh ei yaac dongh fiem oc. Luoqc baav tin-dien ceix nzuonx nyei fuqv oc, jiem loz nyaanh zoih baeqc oc, mienh jaax dorngh. Cietv baav cietv fingx njang mengh gingx loz, ziux njiec oc laangc oc maanc ndongc suiv oc njang. Betv baav zeiv butv naaiv dunh yunh aac, betv zeiv dunh yunh aac zingh oc, iu loz bun gorx-gorx daaih cong mengh. Juov baav juov ndongc aac, dangh saeng siouc oc, fu'jueiv siouc nyuonh aac, hnangv suiv oc dangh. Ziemx baav sin aac zoih aac, yaac nzuonx ziouc jiem nyaanh zoih buv oc, mienh luangc oc fangx. Ziemx yietv aac baav naamh mienh daaih cuonx njang-liouh fangx oc, nyouh mienh cuonx naaiv daaih dorh dorh hnangv doqc kuaax. Ziemx nyeic baav a'dinc zaangc aac, yiem jienv aac, koiv-gingx aac, ziux oc deix njiec yangh oc, jien fiem jangv oc, nziex fiem faam baaix sienx ninh naaic dorh heng nyei wangc oc, liuz aac, bun yietc zuangx kuv orn aac, fiem jiex liuz sienx ninh naaic zeiz njang liuz nyei laangz oc, ndongc oc, ih mengh nyuonh aac, ziux sen dauh nyienz nyienz aac, cuotv muonc aac, faam bouc aac, yaac ih buangh houv oc, njiec louc yaac bun aac, buangh faix oc, nziex fuqv gueix zinh nyienc aac, dorh fuqv nyei gueix zong aac, horngc zinh nyienc aac, zinh mienh oc, fangx cin jiem weic maanc nyaanh aac, yaac nzuonx ziouc oc, 912 fingx yiuc fun aac, seix zaangc oc, njiec oc, cin fingx aac, nzuonx ziouc oc, sienh fuqv nyei ziouc. Laengz zingh camv oc, mbuo yietc zungv zipv muangx, mv dungx muangx qiex muangx nzung. Laengz zingh camv mbuo dauh duqv jienv yaac kuh yiem oc. Yie naaiv mingh mbuo aengx muangx diuh, mienh aengx dorh diuh mingh oc. Yie naaiv mingh aqv, yie bun naaiv wuonh yongh. Laengz zingh oc, mienh muoz yietc zungv daaih naaiv ih hnoi naaiv guangc jienv mbuo kuv ziangh hoc daaih naaiv jiex mbuo siang-hnyangx, bun meih mbuo dauh dauh baengh orn, zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc mingh haaix bung haaix liouc bun ninh mingh, mingh yaac taux dorngx, nzuonx yaac taux biauv, bun ninh cing gitv baeqv diuc haengh wangc. Nzuonx yaac, nzuonx zipv jienv jiem nzuonx, mingh haaix bung haaix louc yaac bun ninh haengh wangc, dauh dauh baengh orn oc. Liuz aengx taux meih mbuo mv gaengh duqv gaengh huaang, meih mbuo oix zuqc zuov nyanc dangh meih mbuo nyei ong-taaix dungz. Mbuo yiem naaiv zuoqc guangc haaix ziangh hoc, meih mbuo yaac oix zuqc siouc taux meih mbuo nyei duqv ong-taaix dungz nyanc liuz se daaih duqv fuqv duqv loqc. Meih mbuo zuqc yiem ziangh hoc ndaauv se daaih siouc fuqv siouc loqc. Yie se gorngv deix bun meih mbuo dauh dauh bieqc hnyouv ga'naaiv mingh baengh orn. Laengz zingh. Mv gaengh ziangx yietc nyungc oc, mbuo mv dungx gaengh huaang. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo haiz janx ninh mbuo gorngv waac-setv nor, naaiv mv setv oc. Mbuo naaiv zuqc aengx maaih ndau baaix ndau m'jangc gorngv wuov, mbuo diem ziangx wuov baaix ndau wuov cong-mengh kongv zuqv. Liuz aengx maaih ndau wuov maaih siouc nyuonh. Mbuo gunv diem jienv naaic. Duqv mingh ndaangc nyei, duqv mingh ndaangc nyei baac. Feix yienc se jaaux. Feix yienc se jaaux. Feix Seng Saeqv Jaax. Feix Seng Saeqv Jaax oc. Mangc oc, mangc naaiv oc. Mangc jienv oc. Mbuo aengx yiem bieqc deix, mv duqv mbuo deix. Bieqc deix. Mangc oc, mangc oc. หนึ่ง สอง สาม. Mv benx faang nangh oc, naaiv ih hnoi yiem naaiv. This morning when we did our first vow, we began miuc, lingh miuc yiem naaiv ndau wuov zuangx mienh daaih jiex siang-hnyangx liuz nqaapv fangx, liouh jienv nqa'haav hingv mangc. Mangc naaiv nyei phone naaiv oc. Mangc longx, mangc longx. One, two, three. Mangc longx. Deix mbuonx duqv cuotv ndau wuov ndoqv ndiev. Mv baac yie mv gaengh duqv ziux. Longc nzengc mingh haav. Longc nzengc mingh haav. หนึ่ง สอง สาม. Samx deix daaih maiv ganh ginv mangc gaax longc haaix kaav. Yietc zungv mienh muoz naaiv ih hnoi ninh mbuo Laengz zingh doix mbuo bieqc YouTube oc. Laengz zingh siang-hnyangx hnoi mbuo daaih oc. Thank you. Thank you. Haiz gau, haiz. Longx fai naaiv? Longx nyei. Lauh deix buatc aqv, buatc meih jangc dorn ni. Oc, maaih longx tongx aqv, ninh bueix morc duqv jienv nzuonx. Hnangv nor, korv-lienh haic nyei hnangv nor. Bueix dingh nor hitv nor. Mv lauh duqv nzuonx saah. Hitv deix nor duqv nzuonx nor. Hitv deix duqv nzuonx. Longx haic lorqc nor. Laengz zingh duqv buangh doic naaiv. Ok, thank you. Naaiv haaix pa'yaang haaix mau nyei buatc ga'ndiev kangv haaix ngaengc daic aqv. Hopv liuz, zorqv liuz zuqc yie faix naaiv zorqv njuov oc, njuov yiem mv bung oc. Orn zouv bun fatv 10 ndorn. Ziangx maah. Gorngv orn zouv biei qaqv lorqc, orn zouv nyei norm douh naaiv. Maaih nyaanh naaic, mbuo oix cuotv hnangv. Jangx duqv maaih deix duqv lungh mbaengh daaih ninh. Ninh lungh mbaengh daaih maaiz ninh. Longx longx, tov longx, tov longx. Biei jienv lamh dangx, lamh dangx aqv. Biei jienv lamh dangx aqv. Mienh ndorn ninh longc jienv lorqc. Longc nzengc, longc nzengc naaiv bun, longc nzengc naaiv bun nzengc daaih daaih aqv. Duqv hnengx haaix deix duqv dapv jienv cie. Meih mv daaih zorqv, meih mv daaih hopv sopc wuom, hopv dangh sopc wuom aqv. Meih nyei hnyouv wuom nor, cong-mengh wuom oc. Naaiv ninh dorh cong-mengh wuom hopv, cong-mengh wuom. Naaiv mbuo yiem mba'li hoh mv deix naaiv, nyei sieqv naaiv. Mv dauh naaiv, mv dauh naaiv.